Тахана суна 44-й годехь сан да-нана меттахь долуш сайна бина болу ницкъ, суна иза биц ца белла, хӀунда нохчочу стагана хӀума дицлуш дац, нохчо стаг хӀума дӀадуьллуш ву, диканиг а дӀадуьллу нохчочо, вониг а дӀадуьллу нохчочо, яздина цхьана истори тӀехь дан а дац. Тахана лаьрчу ден чохь лулахочо эгӀанехь карткал дӀайохкал хьаьлла, яздина дац шуна иза. Юьртдаьсса эгӀахь юрт йиталш аьлла, яздина дац шуна, нохчийн бах-бахарехь дӀадиллина дешнаш ду шуна. Паччахьца эгӀахь мохк битал хьаьлла, вахар хир дац хьаьлла. Мача ечу пхьаьрца хьо эгӀахь, кога юха мача йоцуш вуьсур ву хьан, гергарло ма дохадела хьаьлла. ТӀаккха вайн нохчийн бах-бахар тӀехь дӀадехкина долу дешнаш, шайн варе дехьа хьадогӀу долу дешнаш, хӀун ду, мила ду хьажа хьекъал долу нах беза ДегӀастан чохь, массо а юьртахь а, нахана дӀахаийта. ТӀаккха тахана лаьрчу ден чохь нохчочуьнца дов лелочул валар гӀола ю нохчочун. Нохчо дош дицлуш вац, тахана шен де эшчи. Цунна Ӏад диц цо и дӀа а дилли. Шен де тоьллачу хенахь, цунна дагахь дац хенахь, дуьхьал доккху иза. Нохчочо. Нохчочуьнца гӀиллакх-оьздангалла дӀаяхийта, герз дӀадилла, нохчий кхеро ма гӀерта, нохчий цхьаьний адаманна, цхьаьний царанна, цхьаьний паччахьанна гор эгна стаг вац, хотя бы уьш кӀезиг хӀу делахь а церан, уьш гор лехина бац.